Vawleicung khuaza ramkip um Laimi hna atu zanlei zong interview tuahnak in caan kan rak peh ṭhan lai. I atu kan tuah dingmi hi Laimi nih pa bik kan i neihmi Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si. I atu ah ka pa te bantuk hin caan sunglawi na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan nei. I a hram a thok bik ah atu CBC USA civui hi a oi nga nak si cang. I mah hin a hram a thok tein a rak i telmi na si. I atu oi nga tiang ah hin zeitindah kan kar hlan ning kan ṭhangcho maw timi khi a tawinak tein a tawifiannak na kan chim kho hnga maw, na hmuh ning? Hey, ka lawm. Kan rak thok hi 2004 a si. Tu 2015 ah kum 11 ah kan rak thok ka cun Khrihfabu pasarih kan si. Atu 92 kan si. A Khrihfabu in a karh a ṭhang, a minung in a karh a ṭhang. Cun kan thok ka nakin atu ah hin kan i daw deuh tiah ka ruah. Cu zong cu kan ṭhan si tiah ka ruah. Cun hlasak lei zong ah kan ṭhang ṭha deuh. Kan phungchimmi zong a ṭha deuh. Cucaah cun kan ṭhan ning hi khuaruahhar si. Ka phanmi cu rianrang tuk in kan ṭhan tikah khin i ralrin a hau tiah ka ruah ṭheumi cu mi pakhat khi mino pakhat khi rang tuk in a ṭhan tik cun a khuk hna khi fek lo, bah sual vei sual aw fawi te. Cucaah cun rang tuk kan ṭhan tikah hin a cheu cu hnulei tan tak, a cheu hmailei fon duahmah fawi te. Cucaah cun a chunglei hnulei tang ding kha tang lo ding in kilven, zohkhenh, cawnpiak, hruai a hau. Hmailei zong a fak tuk a le dingmi kha kha um ta deuh rih ti hau. Mah khati kan i hlum dingah kan i kan i kan ṭhawnnak hi fek seh ti hau ti ka ruah. Ka pa kha zawn te ah khan ti hmailei kal dingmi le hnulei kal dingmi na van timi zawn te ah khan minung na van timi ah khan a Khrihfabu in maw na chim duh, asiloah thlarau lei in a kal deuhmi le thlarau lei ah a kar hlang kho deuh rih lomi ti kha na chim duhmi si? Hnulei tang le hmailei kal timi hi thlarau ka duh deuh. Minung taksa mipum nakin thlarau lei ah khan bianabia kan i dawt, kan i ngaithiam, cun thlarau laksawng ka hmuh, kan laam, kan kui, kan khuan, mah kha a rak pom khawh rih lomi hna an um si ahcun fak tuk in hmailei kal hlah usih. Cun thlarau lei kong zongah zeizong kong lo ah hmailei ah kal tuk i hnulei kan tan hna khan cun kan kal ning a ṭha lo ka ti hnga. Ralring deuh usih. Khatin a pum tein ahohmanh tan ta loin hmailei ah kan kal ṭi duahmah kha kei cu ka duh phun si. Hmaan ka ti. I ka pa tuan deuh na van chim mi ah khan kan rak thok ka te ahcun Khrihfabu pasarih kan si ti si. I atu hi Khrihfabu 93 tiah a phan. I mah chungah hin kan theihmi cu Khrihfabu cu karh ko hmanh usile a minung cu kan i khat ko cu te ti kha si. I mah hihi teh zeitin hlan na ruah? Cu zong cu kei ka hmuh ning ahcun Khrihfabu pasarih kan rak si lio ah khan a minung in atu zat kan si nai sai ṭung lo. Kan Khrihfabu hrimhrim cu pe tlawm, minung hrimhrim kan tlawm cu. Atu ahcun kan ṭhang, a minung hrimhrim kan ṭhang i nikum ka theihnak bantuk si ahcun 2012 hrawng ahcun thonghra, thong 11, thong 12 kan si. Atu ah cazin ka zohnak ah ngakchia he cun thong 23 kan si kan ti. Cu ruangah cun a thok ka cun a minung hrim kan tlawm. Atu ahcun minung hrimhrim kan tam. Ka pa, tu ah khan minung kan van tam cang i ti. Minung kan tam mi Laitlang lei zong cun cu hlan deuh ah khuakhat khuakhat khua hnih hna an rak chuak kho i a dang khua kha zeihmanh kan rak thei lo i na baltin atu cu khuakip khan holh phun kip hei ti ko si, kan holh ai dang mi liangluang zong kha kan rak chuak cio hna. USA kan rak i funtom hna i kha khan CBC USA ah hin kan rak i funtom hna i kha tikah atu lio ah kan buai cem ka ruat ti ah an ruahmi cu hi hruaitu upa kong ah hin si. I kan pale hi fimnak zong in si ah, experience zong in si ah, tampi nan neih cio hna tikah hin hruainak kongkau he pehtlai zong ah siseh, cun pakhat le pakhat rian nan ṭuanṭi tikah hin peng le tlang i thleidannak hei ti bantuk te le peng le tlang kong ah hin khi hri a hak deuhmi kan ti lai maw, tension tete kha um sual maw, cu bantuk zong zeitindah kan phisin hnga tiah na ruah hmailei ah? Keimah hmuh ning ahcun peng le tlang le khua le holh ah hin tension um ti hi a va um hmanh ah tlawmte va um lai ti ka ruah. Kan i harh ding ah ka ruat lo. A um tawnmi cu kannih peng meeting kan tuah lai, kannih peng kannih kan i ka vei conference kan tuah lai. kan i tong lai ti kha tam tuk deuh. Khrihfabu pakhat zongah peng le khua kha tam deuh um tikah cun mah hi hi cu nan neih cu ṭha nanmah peng le nan ram i bawmhnak, i hawikomhnak, i theihthiamnak a ṭhami nan tuah ko sihmanhsehlaw Khrihfabu bu pakhat chung a si ahcun mah kha nih khan bu khat kan sinak kha hnuk hlah seh. A ṭhawntertu siseh cucaah cun kan bu a ṭhat hi biapi deuh. Nan tlang, nan ram, nan khua a ṭhat a ṭha ve ko nain bu khat kan si hnu ahcun biapi deuh chio. Distraction mirang holh distraction timi um tuk hlah seh ka ti peng hna. Cu bantukin CBC USA zung ah hin holh dangmi tete kan um lai, a tlang kan um lai, a peng kan um lai. Atu tiang ahcun khamai mah kha khan tension um tiah ka feel lo. Ka phang lo. Upa pawl nih an kan hruai lai i atu a kan hruaimi upa pawl hna an za ko. Na cucaah cun midang experience tampi a ngeimi an um zongah hruaitu an si caan a um, atu cu zultu kan si ve caan um ko. A kan hruaitu nih kan hruai hna lai, kan ṭhauh hna lai, kan support hna lai, tha kan pek hna lai. Mah khakha biapi. Hruaitu kan si lawng si lo, zultu ṭha kan si zong hau. A si. Ka pa khau zon te a khan ti Khrihfabu kong na van chimmi ah khan a um kho ngaimi cu Khrihfabu pakhat chungah khua min a peng min in tonnak an tuah tikah khan a dang kha a lulu khan kan kan choi cang kan ti lai cu ti i kha si tikah khan khate zong khan a van chim i khan a ṭha tiah ka ruah. Cun a phinak ah CBC USA kong kau ko ko ah hin teh kan pa le lak chungah hin a tutan cu Hakha pa deuh nih ṭuan seh, tutan cu Thantlang pa deuh nih, tutan cu Zophei lei pa nih ti bantuk kha biathli kan theih tikah khan mah kha a ti awk si maw, asiloah hi hi cu a fitmi pa paoh nih mizei a si pek ah a fitmi pa paoh nih a ṭuan a ṭuan ding si ko tiah na pom ning a si hi kong he pehtlai in. Vei cu mu keimah ruahnak cu hi bantuk CBC USA cu Christian organization si cu thlarau nih a kan a kan funtom mi si su. Cucaah cun hitin kan zo i a khuazei khua tlang va si zongah a kan hruaitu bik ah Pathian hman khawh bik mi si kha kan thim a hau ti ka ruah. Kei mi kan thim tikah Thlantlang pa si maw, Halkha pa si maw, Zophei pa si maw ti a lungwa ka thluak hrimhrim a lut lo. Lungwa a lut lo. Tu zong nomination kan tuah hna, kan thim hna tikah ahodah kan hruaitu bik lai ti kan kan zoh. A tlang le a khua le a holh te hna kha cu um seh. Mah kha kan zoh si ahcun kanmah thinlung hrim kha hmaan lo tiah ka ruah. Ahodah kan hruai ko tu bik lai, Pathian nih ahodah hman, thlarau minung ahodah si ti kawl ding si ko. Si. Na van chimi ka pa tha tuk hi ti. Tu cu kan caan zong nih khan a van kan nangmah zong na pawṭam lai. Cun kan caan zong kha ai ve cang caah a donghnak te ah CBC USA zong hmailei ah kar kan i hlannak dingah atu a ra laimi na tufa le pawl, na unau na nau le pawl nih rian an ṭuannak ah zong ah siseh, cun live i a kan zohtu ramdang vialte zong a bubu nih a ṭuanmi hi kan tampi. Kha vialte ca zong ah nangmah na experience in zei hi dah cheuh na kan duhmi um ahcun mah kha donghnak ah va kan cheu ta ti. Kei kei keimah kal ning cu, keimah zumhmi cu, ka duhmi zong a si ma cu cu CBC USA ah hin Laimi tam lak te kan i fun. Cun a ra kho rih lomi matu kan unau an um rih. Cun midang dang zong um rih ma ka thei lo. Europe lei zongah, Asia lei zong, Australia lei zong, khuazei zong nan rak si ah Lai holh Halkha holh a hmangmi vialte cu tal cu kan i funtom hrimhrim a ṭha tiah ka hauh ka ruah. A second step ah a Tidim lei, a Falam lei, a Mindat lei te zeiti dah kan kan zeiti tal in contact kan tuah, kan ruan kan ṭuan ṭi lai lomi ti zong khi a second step i ruah rih ding a si. Atu ahcun Halkha holh a hmangmi vialte tal cu khuazei peng an um zongah mah hin i funtom usih. Next stage cu a Falam Tidim kan u kan nau he zeitin rian kan ṭuan ṭi lai ti ruah ṭhan te te lai. Atu cu CBCS US ah kan i funtom ding kha, kan ṭhawn ding kha biapi tuk. Ka lawm. Tamten. Si, atu bantuk na caan na kan pek caah ka pa kan i lawm tuk. Ka lawm.